sita siang rahasiaku haologia sianias niroha satai sauro kita dingolutao siroha urang songoli tanah dua pada satu kinando sude akana di Portivio dan altaha moraon na pasonang rohaki manang patoguhang holoki dan lobisian holong hupagi dosian holong nido na margaria hodo artaku hodo artaku hodo artaku hasia dan malapatani ora diarta pogo siroha urang songoli tanah dua ada satu kinando sude akana di Portivio dan artaha moraon na pasonang rohaki marang patoguhang holoki dan lorisian holong hupagi
Sainan jono tulang bumi bawa sampai kotu upasat holong nadiro haki dahasian jangan dong nasongoko nasatotong pasorangan tu dia tu si doa dan boy dawa si ako ramahitang nadua ramahita salelenai Duku tada hasiaku dino haki sainan jono tulang bumi sa rakbor hadita gereja tepasadar rota martang yakin jumulo tetong dok kami melihat Tuhan ale Tuhan pati bahasa sela asidu olong Tuhan di nama dumuhani di sol nalawa kantor anak berburu negeri Manjalo pas-pas bagugason nasian namuso tentang Tuhan di bawah sadari Tuhan tangan-tangan kami diri-diri tuh bulan asal mas rohan Tuhan dalam bulan ada siapa tahu sadari Tuhan tentang Tuhan Tuhan mau pasang kami dari dokter kami Tuhan Asaboy sikap mulai saat awal satu nama ujian non Tuhan. Terutama Tuhan pasangan suwi nasa mulai. Apa yang orang narikok Tuhan di panggilan kami. Terutama Tuhan mengido asih doa olong Tuhan. Gulang dobe panggilan kami. Ada terutama dobe na kita satu nasa panggilan kami Tuhan. Di tengah saluna jumlah sesa dosa tsunami asal tahu kami mencari wasaran pasu jalo makan kami menghindari akibat Yesus Kristus jawab jelas kami amin. Baru
Senin tanggal 27 Maret 2020 marpumuro kita di Bagasorom di nanay menjauh pasu-pasu perbudasan situgar mundi dawat putri Veronica Burmanel atau nembukot taman kebakia pamas-masuk perbudasan ni anak turun di kuliah tahun alani takoho marwata martangnya maindan bagasar watabi mangido asi do tolong ni rohana asaro ibana masuk-masuk dan sida do di kita salutna nang dimlau sadarion martangnya maindan. Amin. Pasu-pasu dalam ramoti manasida marhidete pakolongen rajai manasida marhidete top di perbadian asa memuka jala marujung di bagasar dame pardonga saripion naside tangi hom matang yang namyon ala asi do tolong ni roham di ulau ni hostel di pidu saplonom ayatul Brusel lahu mangarau sakat parsaripio nanay kukoni anak dot kurni kulian kami sadarion kami akamangin sian ulau ni hostel pidu saplonom ayatul Brusel oma dioknisi apor saya Tuhan Yesus sama dua dot isi ni bagasmi akamangina sasitongna ulo tasalarion mamukasiriyo nengdonoku gumuda buhita di luar bahkan lu bisa na pumon dan apa dia lama ni report sasitong na tugi hulong puruhamu asa hamudo gabi sitidani dia lakon na dua ape konsentrasi ta pesta nah moloma sa pamaswaso na kamanginang
si pengotu pati dua nami manang di Huriope manang narobe akamangin na pasti sudi kojoro masuk ke gereja gimana marga jalan rekod asa kita mesti manang ekor panguli dotoroan mapa kamanginan molo kudo sasitong na dela manang non wala bunga-bunga deh gitu kan nah ulo kuri na tarpasu-pasu do amang panguli dotoroan upaya di bestop kamu dia lama api lupa kita odong dan asa sahal kok gak bisa dari odong dan dia lama dan di pesta bahasa imana kalau kunaking por haporsiain matuan Yesus alame makaliwani siya ben mereka muda agama menanda mamuga duksa talakot tuhuda di bagoma to karwasitua dungi nakuk muse tuhuria dungi nakuk muse adiga sehari-hari matupur dungi nakuk muse lau si bagua keluarga ordo sehari-hari ini tidak terpas-pas ini berdaya titingi dua kamang inang delalau manangnya pun sakap ni anak tubuh alania kamang inang hok mahida udah menggu tahun rumah nama Tuhan ini asa tahu bebas pasu parsal itu anak tahun anak Niburion zoni nang geruk parsal itu tak kamang inang nah berdua akamang inang si Paulus mana akapostelin ikon berkomitmen di hulunan tidak mudah turpukon mermuda dong duntar taki palagi di masuk turungan dirate suri dirate pakna tangannya ujungnya harus masuk ke turungan HP dohonoku sementara tak kurung HP ujungnya di kurungan ini marete do kapostelin martangian ujungnya buha kurungan sampai yok siaga kurungan ini tumado nama manikot akhirnya buka kurungan itu rilo kaposteli unang bait dia tuding iso Tuhan akamangin jutut to jol mamangadu biar kana masa di Portibion kalau memakai pikiran sa sitongna lusunya kaposteli kurungan dan membetara dekat kurungan dan menghutang mamangan somai lama muji dibakar kurungan dan membetara di matanya biar kamu mah halang sorong tahan mampu kalau itu tidak maksud budi katakan sejujurnya jangan ada dusta di antara kita kalau memetik hidup di jagung mesti diusir nasa halak nama roha naga harus selalu ini itu yang mesti berarti pikiran yang susah sol kalau bertanya
di tahirwamuna do main neng marsakap neng berbedes alai dan tamah ala Kristen berbedes somon naso tu badai bata atau panggil kamu majol hatan di bata taring untuk ni pada masa itu ni ala Kristen jadi itu pada bata majol main tu ngiru rupanya di ruhut di bata lau mana mai ben bawa buru nasi dari topan dung di topa di bata jol mai di dokibana dan dengan setada boy pucung kubai ma di bana sada buru pamuruki di bana bain akutna alai si yang mulanai lupe di harutuk nai bawa buru nasi dari bain alani dari konin di bawah do amana do tinan patoko dirina tu nandulina naga bisa dadai kulu nisi dan duwe asa dada dua benasi dan tuksa dadai kulu aku ni hidup Tuhan Yesus ganun na pala ko nanyo ni na Yesu ala ni manamamenan na pala ko posaro pangalak do na mabuat na sirangin atau na pinanungin bata dan jadi siramo ni Jorma Soro do diok di bata tu bawa amu akan bawa haulong yamu mapadudang nabi soma Kristus nama kolongi hure jalan malai diri naum kopsa unang muru kamu dopak nasiden iko maro hamu so madongan nasiden sangap abai kamu nasiden soma dongan pania di hamuluan nasora sudah dungi do kata di bata waktu buru-buru dulu ya kapal kuah ma bawa nabi songon pangulunan Tuhan ini ai bawa hidup uni padutana songon Kristus uni beli ikut motor forman toman mardonga kalabodo talimaho ditut di parang ini buru-buru imana harga dijuru di bata do dijuru di coma atau songon akan nama parang ini kata di bata Sumuluko para sinurado, tabasaro do, tasereponiro hamam, masih paunenya mam, do masih asisia. Salut ring niroha, muruk rimas panonggahiol, do pangicaponing, dauma sekam. Alai di kijang ni salut neng masih orang mamam. Aido raw inasu denggan, dungi damin sedibata. Imam Arjai pada sarwana jala salu na binahin muna maridilihata mana pabenan totong main mariditi buarni Tuhan Yesus asa ibadah mengarajai rohamuna do ulamuna atau nunga dibagi amuhata dibata tarimut turut ni pardonga saribyo ni naman kumaau nuain dumolo diho Ale panguli si Togar Monte oro ho makajunjok ko tijolo ni bata na bodo salu do tijolo ni ataloma na kumunisor na di Panginoon hando si Putre Veronica Gormanalu na ni Ritmo Gabilongan Musari oro ho makolongi benu siya na sarawan do mangulao siya na sepung Kuhut marparangyo parangin na bedi arato tibena. Oro ho mga jueju do tagalirdo. Tuksura pumura parangina. Jalan na setupa palohomu. Manang tari konomu ibena. Paima disirat kamatia kamu sukut. Molo nong sadaro hama mului salut neng dogma ulu. Namanuku mau do diho alenang Veronica Putre Veronica Gormanalu ni lirik ni si Tugar Munteon bae do mana sarike nau do makan cucuk ko di jolo ni batan nau bodo salut do di jolo do anak ku di so na di pagidoro hando si Tugar Munteon gabi sinuduk olo makolongi ben sia nasarawan dohot marpangalahon at uwe maradok po di bana dohot marparangeo parangi na badie bagua hala kristek po
jalan nasutupa mahiloloko man talikonom mugiben paima disirat kamatia konsuku molong sadaro hama muloi salunai dogma olo. Kedua, anak dohot pur dihuriakan na macano pasuk-pasuk mugaso marhide na poso itu hatta siang hari saluhut na berharado dihuriakan rab dohot luas dihuria HKBP si manulang matitio pasahaton selamat berbahagia ma di babungkaun di pardohan sari diomuna di bagasan tikion margogo mahamuna agiat ma di masuk-masuk Tuhan kamu na tujuan yarion asa tubuan lala na tubuan sikoro tubuan anak mato kamu na tubuan polo di soal ada usi pasangan nami ima buku bibel na marisiyon hata di debata Tuhan muna na dua nagabi ujaha may di parukani di nama muka pada wasarepeo kamu na tujuan yarion jala bahwa kamu mau tua kabar kumuan ni huriata tua katikir dengan kau jala ringkas mahamuna babukau doh menjahat hata di debata nalahu si parane honumuna tua katiki ada dengan kau alani doh nami ma horas ma sia toh hatungan di huriata na pasahaton ipas mahamuna nama calo utima doh nami.
Tugar Munting, Dot Putri Veronica Buru Manelu, Nunga Pahoto Parumatanggaon Meside, Jalan Nunga di Basa-Basa Tuata, Alani, Ita Pagidohok Matu Tuata, Asa Mangudu Meside di Bagasa Tuani, Anggiet Updame, Las Miroha Rumah Tangga Meside. Saya dihangudur Meside Ma, Per Parumatanggaoni, Anggiet Asi Rohani Kristus, Madongani Parumatanggaon Meside. Alani Tajuhum Ma. Sayang giat maparumatan na sila marujahat ya porsiaw. Doho di pakirimun na tukutu di bata. Say tuktong mana sila marsaw. Doho hatan di bata garubari di bagas na sila. Alani tapangidohon tutuhata. Asima roham. Say di barbukuhi jara pasubasukuat taman. Sito garmunti. Doho putri Veronica Burmanel. Yaka ulaw na diurupan ni Masaripen. Ang iyat kuwar ni Surani Marsana Jalatoro Jol Madamuta Pasu-pasu ni Tuhani Marhiti di Pagkubusyo do ulaw na Alani tapang inuhog matutuhata. Ale Tuhan, Asi Maroham. Ipatubu tuhata matulaw Pagkubusyo ni Tugar Munti, Dot Putri Veronica Burmanel, Dot Pangulpio ni Silulukma, Baik Ma Ibana Lolam, Na Makoron Las Miroha, Tu Salu Colma, Alani Tapagito Ma Tutuhani. Ale Tuhan, Asi Maroham. Sai basa-basa tuat tama tuktong hay paso do taramion. Ang iya pasipok warta las miruan sige. Mari dinan basa-basa tuat ina sige. Aka jana podan pas jalan batas marwar termubi na uduk jalan dia ni dan jahuwa alani tapagido ma. Ale Tuhan, Asi Maroham. Nasida malas roha marnida parture di parmatangon nasida. Di basa-basa Tuhan ay paso na kasonangan do las ni roha dinaturasna. Sa dijako jala dirupi akalelena do sisolokna. Ma nasida disalukula nasida. Asin ni roha di Tuhan Yesus na manggonggong aga nama belum diroha do na hinahulungan na sila na tuktong manangyakon mangodio do mangulupi na sila alani tapangiduma. Ale Tuhan, Asi Maroham. Asin ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Nutolong ni rohan ni Batama. Dohor parsaoran nito di perbadia na madomani amu salu. Damang dayanang para halalo ni Julianta, agawipi si Manolang Magidi, mauli ate budak di pasaan na saruan namin. Siap. Oke.
tulisan dokter aku. Baik, persoalan permusuhan. Nomor 158. Oh itu? Oh, oke, gambar, ya. Dia kayak nokolan nama dua nama tenggotnya sini.
nunga disok kami nungain namar hahamaranggi namar doa tubuh bonan dia suhuton ima dina makalason dengan pasal di batang dina mangudurhon anak kon nami dohon parumain nami satonga di huriante pacalo pasu-pasu parabugason marhite naposone alani dalam nabi makalason tua mata di batang agiat mamarhite ditanyang nami dia nakon nami dohon parumain nami asa rumah tangga na berbahagia na sida rumah tangga si piruon jala rumah tangga si won mas kiroha tujuan nyarion asa tubuan lalai na tubuan singkoru tubuan anak matong tubuan boru tujuan nyarion tutakas matong dongan na sida sahatu nasa rumah tua alanya bang pandai nabi na malaw asa marmula rin na nauli marmula na denggan dilota di bagasa sadado di pasu-pasu Tuhan baik damang madihami godang mulai-mulai boleh tebang apa dinami nunga di beko amang godang mulai-mulai asa bersopahami tua mataraja idanta soripada nadiat narulo lumobi ma tua mata de batang na mangalehon arena tiur arena denggan di bagasan ulang ta di bagasan salarion pada mang ma godang soba-sobai di nabi namalo agiat dapot dihami dia kana mardongan tubuh namar hamaranggi dapot dihami anak namar sahala anak sipatu jolo tua katiki arna mangi huton anak jungjungan molotung di jolo pe nagabe siaduon dipudi pe yatong nagabe anak si paibaon molotung di tonga-tonga pe nagabe anak siarunggon agiat marsahala hami mangula-ulauta di bagasa sadarion dihami bona dia suton tarlubobi ma dia mata raja nang inata sori pada pada bang dihami godang sahalai suton nang diaka namara hamaranggi lihat indah panggabian lihat patong parhorasan dapot dihamia kasilas neroha tua katiki arna manguton asa bang lihat kami abang pandai nami baik damang badihami godang lihat